Jadi, bagaimanapun kita berbuat di dunia ini, kalau ndak kembali ke jalan Allah, kita akan gagal terus. Ya. Jadi, dengan adanya kita membaca sejarah Nabi ini, berubahlah kita. Kalau kurang biasanya salat berjamaah ke masjid, pergilah salat berjamaah ke masjid. Terutama yang paling besar pahalanya subuh. Mungkin kalau zuhur, dek ananda sadang dinas, kini mudo-mudo, mungkin dimusalakan tu, ya. Iya kan? Minimal kalau lah pulang capek, magrib jo isya, salatlah ka musajik. Tu tambah subuh. Zuhur dan asar biar di kantor. Dari Baso ka Tugu Galam, jalannyo rancak basimpang duo. Tarimo kasih anak-anak apak nan lah manjawek salam. Didoakan sadonyo masuak sarugo. Amin. Kareh aminnyo ko, ya nak? Mudah-mudahan seluruh keluarga besar Kejaksaan Negeri Kota Payakumbuh menjadi penduduk sorga. Amin. Yang kita hormati, Kepala Kejaksaan Negeri Kota Payakumbuh beserta seluruh para eselonnya, karyawan dan karyawati, ketek ndak disabuik namo, gadang ndak diimbau gala, kita semuanya adalah hamba-hamba Allah yang mempergunakan fasilitas dari Allah, dan kita disuruh menyembah Allah, suatu saat kita akan kembali kepada Allah. Maka, puji-pujian bagi Allah yang dibacakan oleh ananda saya protokol tadi, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Itu ditunjukkan dulu di zaman saya, tahun 1958, doa itu oleh guru didikan subuh saya. Jadi, LDS itu sudah ada sajak tahun 1958. Apa artinya itu? Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita setelah dimatikannya. Bagi orang tua ini, itu sudah berlaku sepanjang usia. Jadi, saya dihidupkan pagi, dimatikan malam. Itu sudah 73 tahun. Kenapa orang tidur itu disamakan dengan orang mati, sedangkan alat-alat yang vital di dalam tubuhnya semuanya berfungsi? Jantung, paru-paru, limpa, ginjal, hati, dan jantung malah rutin memompakan darah ke seluruh tubuh. Tapi kenapa orang tidur itu ndak sadar apa yang terjadi? Satu yang diistirahatkan oleh Allah, yaitunya otak. Ya kan? Jadi, ndak ado urang mamikian bareh maha, bahan nan ka disamba maha, ndak ada orang tidur memikirkan itu. Karena otaknya istirahat. Itulah nikmat yang kita terima setiap malam. Pagi kita dibangunkan karena setiap kita ini harus berusaha. Kebetulan ananda semua berusaha ditakdirkan di kejaksaan. Kalau maukua lai samo panjang, manimbang samo barek, ini jadi amal semuanya. Ya kan? Tapi kalau kuniang dek kunik, lamak dek santan, ya kan? Barubah pandirian dinyo mancaliak gambar Presiden Soeharto jo Pak Hatta tu, ya kan? Batuka pandirian. Ah, ini ndak jadi pahala lagi, tapi jadi dosa. Nah, nyo kadang-kadang awak ko samo jo Datuak Dalu Manggaleh Ubek. Tagalicik ka ulu, tagalompang ka dodak, kalau lah sompik pe itu, oliah pe enyak je. Ha, kan? Jadi, saya doakan anak-anak saya, jaksa-jaksa muda ini, semuanya bajalan luruih, bakato bana. Kita ingin NKRI ini tetap satu komando, satu negara, ndak ingin kita pecah-pecah. Untuk itu, marilah kita berniat apa saja profesi yang ditetapkan Allah, berniatlah dengan ikhlas. Sarupo urang tuo ko yo, kan ilia mudiak diimbau urang mangaji. Ado jo nan batanyo urang, Pak Jaksa, ah tu. Kalau sajauah tu, Buya, kami undang mangaji, bara ka diagiah, cek. Ha, cek. Tu tanyonyo, ya kan? Kato ambo, itu ndak ado tu, ya kan? Ndak ado targetnyo. Bara suko sajo. Ha. Rupo urang ko lah tahu sadonyo. Ya kan? Urang maundang ka Australia mangaji, ndak samo honornyo jo di Payakumbuah kan? Atu lah tahu urang, ndak paralu diagakan. Ya kan? Nah. Jadi kenapa? Karena manusia itu semuanya alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkap 30, alun diliek lah nyo makan, raso lah tibo dalam tubuah. Nah. Ah, begitulah manusia itu. Namanya peka dengan keadaan yang terjadi. Alhamdulillah, pada siang ini di kantor baru, kita mulai memakai kantor ini dengan santapan rohani. Yang sangat mulia pula, apa? Kita pagi ini, sesuai dengan spanduk yang saya lihat ini, kita membaca sejarah Nabi. Indak maulang tahunkan lahia Nabi, Pak. Kenapa? Sepanjang hadis yang saya lihat, ndak ada hadis menyuruh ulang tahun untuk kelahiran Nabi. Ya kan? Ah, itu kan ada namanya maulid. Itu bahasa Arab itu. Bahasa kitanya apa? Maulid itu kelahiran. Ada yang kedua, maulud. Pakai waw, mati wawnya, dal di belakang. Itu artinya yang dilahirkan. Maulid, maulud. Ah, tibo di baso Minang nyo ciek se lai, ah, tu, mauluik. Nah, atau pakai sipuluik tu babuek lamang. Iya kan? Nah, itu di urang awak nan dinamoan mauluik tu ado kue, ado lamang, ado makan, makan. Nah, sebenarnya intinya ndak itu. Apa yang kita lakukan dengan membaca sejarah Nabi ini agar bisa kita terapkan di tempat kerja. Dalam hidup ini yang sangat penting itu selain dari kita salat, salat itu kan dirangkai oleh Allah dengan sabar. Ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bis sabri was salah. Jadi orang salat itu sabar, orang sabar itu salat. Kenapa? Karena salat itu berat. Kecuali wa innaha lakabiratun alal khasyiin. Yang tidak berat salat itu bagi orang yang khusyuk. Orang khusyuk itu pasti fokus. Orang fokus itu pasti sabar. Ah, kenapa harus sabar kita hidup ini? Ananda boleh lihat di dalam surat Al-Baqarah, di dalam surat Ar-Ra'du, di dalam surat Yusuf. Sabar itulah yang mengantar orang ke dalam surga. Dalam surat Al-Baqarah apa? Ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bis sabri was salah. Ujungnya apa? Innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya Allah itu beserta orang sabar. Kalau beserta orang sabar Allah, kita ndak perlu khawatir, apa saja kejadian di dunia ini. Orang yang sabar disertai oleh Allah. Allah tu apa? Tampek batagantuang nan tinggi, tampek basanda nan gadang. Ndak ada suatu kekuatan yang bisa mengalahkan, apalagi mengalahkan itu sudah kuat tu, menandingi. Menandingi kekuatan Allah ndak ada. Jadi untuk mendekati Allah itu kita harus sabar, bekerja sabar, beramal sabar, meninggalkan larangan sabar, mengerjakan suruhan sabar. Ada di dalam surat Ar-Ra'du lagi, "Wa jannatin arduhas samawatu wal ard." Sorga yang masuk ke dalamnya nanti man salaha min abaihim. Dari golongan bapak kamu, pasangan hidupmu, anak cucumu. Kalau saya malah ya meminta kepada Allah, "Ya Allah, masuaklah samo ka sarugo jo ambo jamaah yang semuanya mendengarkan pengajian saya. Bukan keluarga saya saja. Wali jami'il mu'minina wal mu'minat." Nah, ananda ingin ndak sekeluarga masuk surga? Bapak kita, ibu kita, suami kita, istri kita, anak kita, cucu kita, menantu kita. Ya kan? Bisa orang sekeluarga masuk surga? Ada. Modalnya apa? Pertama salat, yang kedua sabar. Kalau suami istri itu sabar, ada ndak berisi pengadilan agama dengan perkara suami istri? Ndak, itu karena ndak sabar. Akhirnya sampai ke pengadilan agama. Di sana baru diputuskan cerai sah atau tidaknya setelah terbongkar rahasia kita masing-masing. Jadi saya mohon, walaupun ananda kerja di kejaksaan, berbahagialah berumah tangga, sabarlah. Jangan sampai ke pengadilan agama. Nan sangaik tarumik nyo korek di hakim tu. Ya kan? Ha. Jadi di pengadilan agama itu terbuka rahasia rumah tangga yang kita tutup selama ini. Maka modalnya sabar. Kalau ada suami ananda temperamental, jan dilawan. Iya kan? Apak kau kecek, kan kasa tu. Sadang amak awak ndak ado bituan awak. Apak lah maningga dah, jan uda sabuik jo, badoso awak. Amak kau cek, amak pai baralek baru dah, kok ado pertanyaan uda awak sampaian beko. Pandia kau, ambo lah pai S1 nyo, uda lai profesor aja lah ambo. Gilo kau, yo malang nah uda dapek bini gilo tu baa lai. Itu sajo. Ya kan? Jangan dilawan. Itu sifat-sifat dari Rasulullah dan istri beliau. Nah, ayat yang saya bacakan tadi belum sampai lagi. "Yadkhuluna alaihim min kulli bab." Setelah seorang ayah, seorang ibu, anak, menantu, cucu berkumpul di sorga, malaikat mendatangi, min kulli bab, dari setiap pintu sorga itu. Apa kata malaikat? "Salamun alaikum bima sabartum." Kamu mendapatkan ini karena kamu sabar menghadapi segalanya di dunia. Jadi, orang yang sabar diredai Allah. Orang diredai Allah masuk surga. Ada doanya? Ada. "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah." Ya Allah, jadikanlah aku sabar dan berikanlah kepadaku surga. "Wa na'udzubika min sakhatika wan nar," dan lindungilah saya dari panasnya api neraka. Jadi, yang akan mendapatkan surga itu orang sabar. "Pak Ustaz, sekarang kita membaca sejarah Nabi. Kalau kesabaran Nabi itu yang akan kita tiru, ya kan? Jadi, kepala kejaksaan kita ini namanya Ulul Azmi. Sasuai na jo kaji awak. Ampek urang nan bagala Ulul Azmi tu nyo. Nabi Muhammad, Nabi Musa, Anak, ya kan? Ampek urang nabi. Karena bersangatan kesabarannya. Pak Kepala ko lai sabar? Lai ndak pamerang nak? Ndak. Ya kan? Ha, ini. Sabar. Jadi ulul azmi itu orang yang bersangatan sabarnya. Ah, kita ambil satu ya. Satu contoh saja. Siapa? Nabi Ayub. Nabi Ayub itu nak kaya raya. Dia nabi tentu saja taat. Iblis ndak senang melihat. Menghadaplah iblis ini kepada Allah. "Ya Allah, Ayub ini makanya taat kepada Engkau, ya Allah. Ndak ada yang dipikirkannya lagi. Untuk materi dia kaya raya. Nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah. Semuanya sudah didapatkan. Yang kedua, dia itu sehat. Kalau Engkau miskinkan dia, ya Allah, dan Engkau sakitkan, maka Ayub ini akan durhaka kepada-Mu." Kecek Allah, "Tidak, karena dia nabi saya. Tapi saya akan berusaha, ya Allah. Izinkan saya." Diizinkan dek Allah, nyo rusak arato Nabi Ayub ko dek iblis sadonyo. Berubah status dia dari orang yang paling kaya jatuh menjadi orang paling miskin. Nabi Ayub itu tetap seperti biasa, malah semakin taat. Datang iblis, "Ayub, Allah sudah marah kepadamu. Hartamu sudah diambil, kekayaanmu sudah ludes, rumahmu telah terbakar. Untuk apa menyembah Allah lagi?" Kata Nabi Ayub, "Ketika harta saya banyak, terbagi waktu untuk mengurus harta dan beribadah. Sekarang harta sudah habis, semakin banyak waktu saya beribadah." Jadi ndak ada apa, ndak ada reaksi Nabi Ayub tu, semakin taat. Kalau kita menerima dengan iman, kan benar juga tu kan. Tapi kalau kita menerima dengan nafsu, kita pasti ndak rela harta kita habis. Ya kan? Awak nan takuik kalau Allah mati. Kalau Allah mati, ndak ado jatah awak lai. Sabab inyo nan manyadio sadonyo. Iya kan? Allah itu maha hidup. Maka berserah dirilah kepada Allah apa yang terjadi. Jangan kecewa dengan persoalan hidup di dunia ini kalau Allah itu kekal, berdiri selama-lamanya. Di akhirat Dia menjadi raja. Baa kecek Allah, "Iyo gagal ambo, ya Allah. Tapi ado ciek lai, anak gadihnyo rancak-rancak lapan urang. Tolong matikan, ya Allah. Sakaligus matian," kecek. Nyo matikan anak gadih Nabi Ayub tu salapan urang. Ibaraik karambia tu satandan jatuah tu. Ndak satu. Ya kan? Apa kata Nabi Ayub? Beliau sabar menerima ini. Ndak ada perubahan, tetap taat beribadah. Apa kata iblis, "Ayub, sudah banyak kebencian Allah kepada engkau. Hartamu telah habis. Sekarang anak keturunanmu meninggal. Untuk apa menyembah Allah lagi?" Apa jawab Nabi Ayub? "Anak itu titipan. Bukan hak milik kita asli. Titipan Allah. Sekarang Allah yang menitipkan, Allah yang mengambil kembali." Iya kan? Kalau ibaraik awak kini nyo, maningga anak tu, tu ndak jadi ambo mancari minantu doh. Cari minantu ko payah kini ko. Banyak kini perawan tua, lah 56 alun dapek laki lai doh, pamiliah bana. Iya kan? Ha, sayua ko alun layu lai, alun nyo jua lai. Ari paneh sayua layu lai baitu sajo. Iya kan? Ha, tu. Jadi, ananda nan lah bakarajo ko, nan alun babini, babini lai. Ari acok gampo kini. Lah karajo di Kejaksaan Negeri, alun juo babini lai. Ini. Kalau ari gampo tangah malam, awak takajuik, kan ado nan ka dipaguik. Iya kan? Awak ndak badoso doh, karano bini awak. Kan? Nah. Ndak talok dek iblis. Bagaimana kata Allah? Saya masih gagal, ya Allah. Tapi ada satu lagi, kalau Engkau mengizinkan. Apa? Tolong sakikkan Ayub ko. Mulainyo gata-gata saketek, tu manjadi kudis, sudah tu manjadi kurap. Sudah tu baraia badan liau sarupo gatah kundua. Iya kan? Kemudian sudah masuk ke dalam daging dan tulang, ulat. Apa kata Nabi Ayub? Beliau ndak minta sehat. "Ya Allah, saya rela ini cobaan untuk saya. Cuma saya minta dua saja. Hati dan lidah saya jangan sampai dimakan ulat. Kalau hati dan lidah saya dimakan ulat, bagaimana saya zikir lagi, ya Allah?" Berapa lamanya sakit itu? 17 tahun. Hati se jo lidah nan tak dimakan ulek lai. Ayub, untuk apa engkau menyembah Allah? Allah sudah benci kepadamu. Kesehatanmu telah dirusaknya. Apa kata Nabi Ayub? Dengan sakit inilah saya tahu bagaimana nikmat sehat. Kalau saya ndak sakit, ndak tahu saya nikmat sehat. Jadi ndak ada urusan saya, saya sakit ini. Ini kehendak Allah. Baliak kanan lo iblis baliak. Baa kecek Allah. Iyo gagal jo ambo, ya Allah. Ndak talok. Tapi ado ciek lai. Bininyo kan barampek rancak-rancak. Suruah bininyo ko mintak carai, ya Allah. Ya kan? Ha. Jadi, batigo dari nan barampek tu, datangnyo ka Nabi Ayub. "Da Yub." "A kaba, Diak?" "Da Yub ko ndak ado nan ka diarok ko doh lai. Badan lah sakik, awak lah bansaik, arato ndak ado lai. Apa yang kami harap lagi? Ceraikan kami." Apa kata Nabi Ayub? "Sebenarnya saya sudah lama ini berkeinginan, tapi alasan saya nggak ada. Kalau nggak ada, dijatuh-jatuhkan saja talak, itu bergetar aras. Allah marah. Sekarang adinda bertiga tulus minta pisah dengan saya, saya berikan. Cuma pitaruah ambo, kalian dek mudo baru, sampai idah beko basuami jo urang lain yo. Rancak juo kacang bajunjuang, buliah taratur buahnyo." "Iyo, Da Yub." Alah nyo carai dek Nabi Ayub. Tigo tu. Ya kan? Ado istrinyo yang setia satu, namanya Rahmah. Kalau orang menikah kan tiga fase. Mulai menikah sakinah. Setelah punya anak, mawaddah. Setelah jadi kakek nenek seperti saya ini, rahmah. Istri beliau Rahmah. Itulah yang setia merawat Nabi Ayub yang telah busuk itu, yang telah berulat tubuhnya semua. Ya kan? Kemudian bertambah lagi musibah. Orang mengusulkan Nabi Ayub ini diasingkan. Takut penyakit ini menular. Diasingkanlah Nabi Ayub ke dalam hutan. Bininyo ko untuak makan ndak ado lai, malamarlah nyo karajo di pabrik roti. Sakali gajian nyo di-PHK, tahu urang baso, ini istri Ayub yang tubuhnya telah busuk, di-PHK. Kemudian satu-satunya yang ada dalam diri Siti Rahmah itu, rambuiknyo panjang sampai ka tanah. Dahulu urang manyampa sanggua, nyo mintak dek urang, "Bajua buak ko ndak?" Nyo karek rambuik ko sampai sabahu. Rambuiknyo lah pendek pulang. "Ma rambuik Diak?" kecek Nabi Ayub. "Ambo karek pambali bareh tadi, Da Yub. Ambo ndak rela mancaliak bini barambuik pendek. Lah sehat ambo nanti, ambo pukul kamu 1000 kali je. Saya pukul kamu 1000 kali je. Kalau saya sudah sembuh." Akhirnya datang iblis lagi, "Ayub, kamu sudah sakit parah, istrimu sudah minta cerai, Allah sudah benar-benar benci kepadamu. Untuk apa lagi menyembah Allah?" Apa kata Nabi Ayub? "Iblis, sajak ambo kayo, ka dimiskinkan dek Allah, kan engkau nan manyuruah. Sudah tu anak ambo mati salapan urang, engkau lo nan mamintak ka Allah. Sudah tu ambo sakik, engkau lo nan mamintak ka Allah. Engkau lo nan mamintak ka Allah, bini ambo mintak carai. Kamu lupa saya ini nabi. Nabi itu dikehendaki oleh Allah sabar. Kamu gagal total, ndak akan bisa kamu menggoda saya. Nah, lari abih se iblis ko lai. Iya kan? Nah, apa kata Allah, "Ayub, sekarang engkau mandilah." Lai talok jo mangkek kaki ka ateh, lai. Diangkek kaki ka ateh saketek tu. Latak ka bawah, kecek Allah. Tibo di tanah, kalua mato aia. Besar dan harum. Mandilah Nabi Ayub dengan itu. Sudah itu beliau minum. Jatuah-jatuah se ulek tu di badan. Sampai 1 minggu, tubuh beliau sudah bersih. Dagingnya yang baru tumbuh kembali. Sampai sabulan lah sehat total. Karano inyo pedagang, nyo mulai lo manggaleh baliak. Ha. Baitu nyo manggaleh, bukak kadai, urang lah ka sinan se manuka, balanjo. Satahun sudah tu, lah kayo lo Nabi Ayub ko. Ha. Istrinyo nan batigo mintak carai tadi datang baliak. Yo, urang ndak tahu diuntuang tu. Ya kan? "Da Yub, iyo. Maafkan kami, yo. Aturannyo Da Yub sakik dulu kami rawat. Tapi kami ndak sabar lah mintak carai se kami. Ndak dapek kami laki salamo pisah jo Da Yub. Tarimolah kami baliak." Iya kan? Begitu sabarnya Nabi Ayub ini, apa jawabnya? "Ambo tarimo kalian baliak. Pado mancari raso nan baru lo ambo." Iya kan? Iya kan? Nyo tarimo bininyo ko baliak. Iya kan? Kok di ambo tu, ambo carai sarumpun batuang tu mah. Ndak ka ambo caliak salamo iduik tu doh. Ya kan? Begitu sabarnya Nabi Ayub. Ya kan? Nah, jadi kalau kita membaca sejarah Nabi, memang apa yang dilakukan Nabi ini kita tiru. Jangan kita melakukan suatu di luar apa yang dilakukan Nabi. Itu ndak mengikuti sunnah awak namanya. Ya kan? Nabi Muhammad itu apa yang paling harus kita tiru? Beliau di tengah-tengah orang kafir yang banyak, ndak alun ada orang Islam, orang kafir musyrik, tapi Nabi itu digelari oleh orang kafir itu Al-Amin. Apa itu Al-Amin? Orang yang bisa dipercaya, artinya sidik dan jujur. Malah dek jujur Nabi tu nak, urang musyrik tu manompangan pitih ka baliau. "Muhammad, kami tompangan pitih yo." Kalau Muhammad nan kini jadi tompangan pitih lah, samo jo pitaruah ata ka mancik awak dinyo. Ya kan? Mano apo abih je dinyo. Ha, tu. Ha. Ya kan? Ah, begitu Nabi itu jujurnya. Ndak ada perguruan tinggi di dunia ini, sarjana jebolan perguruan tinggi kami ini berhak menyandang gelar sarjana Al-Amin. Ndak ada. Ah, itu Nabi tu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ananda, di rumah tangga bagaimana Nabi itu? Ditanya orang, "Ya Rasulullah," ya, kata Nabi, "bagaimana rumah tangga engkau?" Dijawab dengan pasti oleh Nabi, "Baiti jannati." Rumah tanggaku sama dengan sorgaku. Ya kan? Rumah Nabi itu batang tonggaknya, tonggak batang korma. Dindingnya pelapah korma. Atapnya daun korma, kasurnya daun korma. Kalau beliau bangun tidur, ado jajak-jajak daun ko siko. Umar bin Khattab menangis, "Ya Rasulullah, engkau kekasih Allah, kenapa engkau biarkan hidupmu seperti ini?" Kata Nabi, "Saya ini rasul, bukan raja." Ya kan? Kalau rajo, yo banyak jatahnyo. Koko Rasul. Iya kan? Kata Rasulullah. Ah, begitu beliau. Jadi Nabi itu hidupnya miskin, tapi dia sanggup mengatakan rumah tangganya rumah tangga bahagia. Ya. Anakku, nan laki-laki, kemudian jangan kasar dengan istri. Kalau ingin awak padusi ko patuah bana, ndak mungkin doh. Bab itu, inyo dari tulang rusuak bengkok, susah maluruihan. Kalau dikarehi patah, kalau dipadianyo bengkok taruih. Cubolah agiah pitih, kalau nyo tarimo sado mah. Ha. Nyo bengkok ka dalam tu, maraih situ. Tu urang padusi ko. Jadi tinggalnyo dalam saku awak pitih saketek. Jan diagiah se ka induak-induak ko. Biko dek awak paralu balanjo, ya kan? Paretongan se, bara biayanyo sabulan, anak-anak sekolah, segalo macam. Kemudian, yang perlu kita ketahui lagi, Nabi tu, kalau nyo pulang di ma, nyo mananyo makanan tu, lai ado makanan Humairah. Jadi, bini Nabi tu pipinyo kuniang kamerah-merahan. Mako, baliau imbau ndak namonyo doh, ndak Aisyah doh, Humairah. Jadi, apak-apak, kalau bini kuniang kamerah-merahan, imbaulah Humairah. Nyo sanang atinyo. Tapi kalau bini itam, kaliang sajo imbau. Liang lah masak nasinyo. Ya kan? Jan Humairah lah. Jadi kuliknyo pakek kan? Ha, diimbau lo Humairah. Ndak sasuai. Kalau ado makanan, Nabi makan. Kalau ndak ado makanan, Nabi puaso. Yang istimewa lagi, kalau beliau memakan kue ko, Nabi, anyo karek tu, anyo suokan ka bininyo, nan sakarek. Taruih model itu. Sekali beliau pulang dari masjid, ya kan? Lai makanan Aisyah lai. Nyo makan dek Nabi. Kiro makanan tu banyak garam. Sangaik asin. Jadi Nabi tu, sadang istrinyo talengah tu, nyo siram jo aia capek. Suok-suok paruik. Andaknyo suokan ka bininyo doh. Nan sakali ko, dia menenggang supayo istrinyo jan malu. Karano makanan tadi banyak garam, aturannyo nyo agiah gulo, garam nyo agiah. Ya kan? Apa kata Ibu Aisyah? Timbul kecemburuannya. "Ya Rasulullah, ada ndak wanita lain di hatimu? Kenapa istrimu ini ndak kamu suapin? Ada ndak wanita lain yang akan melayanimu?" Nabi tersenyum, nyo paluak bininyo tu, nyo cium kaniangnyo. "Diak, iyo ka mancubo makanan ko juo," cek. "Iyo," cek. "Nan engkau suokan tu lamak bana di ambo," cek. "Pado ambo makan sorang," cek. Hanyo suokan dek Nabi. Mulai di ujuang lidah baru, cek. "Asin, ya Rasulullah." "Ah, itulah ambo tadi ndak manyuokan, ambo takuik engkau ka malu," cek. Iya kan? Ah, itu Nabi tu. Kok Muhammad nan kini, lah batahun-tahun kau mamasak, pandia juo lai. Iko yo babini den ciek lai ko nyo. Ndak bisa diarok kau ko. Aturan gulo kau agiah, kau agiah garam je. Den pai nyak lai je. Ah, Nabi ndak begitu. Ndak dia permalukan istrinya. Ah, itu kalau awak sebagai suami, kalau ka maniru Nabi. Ko indak ah gunonyo diperingati sejarah Nabi ko, kalau parangai awak ka sabantuak Abu Lahab jo. Ndak ado perubahan. Lah, anak-anak ambo nan padusi lai. Buliah ayah batanyo ciek? Ba mangko laki-laki acok minum kopi di lapau? Lai tahu kalian rasionyo? Urang lapau tu manih muluik, ramah. Mulai se awak duduak baru, "Ah, buek dah," cek. "Kopi ginseng atau teh talua tapai?" cek. Ya kan? Ha. Alah ka tangah itu, hanyo ka tangah lo kacang tojin. Makanlah iko dah, iko dari Tanjuang Pati ko, banyak bawang jo seladerinyo, cek. Ya kan, ambo bungkuih agak 10 bungkuih yo untuak ibu di rumah, cek. Ari ujan sudah tu. Dah, buek mi abuih yo aja. Acu itu urang lapau tu. Itu nan ka kalian tiru. Iko banyak padusi tibo suami rumah, kama tadi, lamo na pulang je. Atau ko babini jo nyo cek lai. Satangah jam suami ka pulang karajo, awak mandi lai. Diagiah katiak Rexona. Ya kan? Tu diagiah badan hand body, dipakai baju nan rancak. Iko suami ka pulang gigi balado, baun-baun kambiang, ya kan? Basah dek paluah. Bantuak-bantuak harimau damam lo. Jadi elok-elok. Ya. Awak lah barasiah, ya kan? Suami tibo, dah, tu kopi lah ado di ateh meja. Ah, kecek awak lai, dah, ka minum kopi uda dulu atau paralu jo ambo je. Ah, ditawaran diri awak ka inyo. Lai tadanga di kalian tu. Ha, tu. Ya kan? Jan manulak kandak suami. Itu babayo bana. Kalau suami berkehendak bergaul, ditolak oleh istrinya, disumpahi dek malaikat sampai subuah. Nah, biasonyo untuak ka kantua ko, lai ndak busuak awak, alah mah. Pi jan bakalabiahan arum-aruman. Arum-aruman ko untuak padusi nak, tu kalalok. Untuak kalalok, pakailah arum-aruman tu banyak-banyak. Iya kan? Ah, kemudian ditanyoan uda awak, ko mananyonyo jo sindia se, dah, alah salat Isya je. Alah dia, lalok awak lai je. Itu caronyo lah tahu sorang sajo mah. Iya kan? Ah, tu. Begitu. Kalau terjadi seperti itu, indak ka tatinggaan dek suami doh nak. Laki-laki ko tamasuak apak, ndak bara na bedanyo jo baruak Piaman no. Iya kan? Baruak Piaman tu lai ado nan kareh tampuak karambia dinyo? Ndak ado. Bara tinggi karambia nyo panjek tu. Karambia mudo tagok tampuaknyo, nyo puta jo tu. Iya kan? Abah mangko co itu baruak tu, Pak Ustaz. Pagi-pagi nyo agiah Supradin talua. Iya kan? Ah, di kandang nyo asiang lo bini untuak baruak jantan ko. Ado bini baruak tu, tu pasangnyo. Iya kan? Anyo padia bakuruang, nyo jo bininyo tu agak 2 jam. Ha. Abih ko tangah hari nyo uruik jo minyak GPU. Tungko baruak tu basama, laki kalian ndak bara na beda jo itu tu. Ya kan? Tamasuak apak bagai. Ya kan? Jadi suami tu ingin dimanja. Ya kan? Ah, itu. Kalau bisa awak co itu, rumah tangga aman taruih. Kalau rumah tangga aman apa? Anak-anak awak sukses berpendidikan. Karena apa? Ayah dan ibunya selalu harmonis. Sekarang kan banyak anak-anak cari jalan lain. Ada terjebak narkoba, ada terjebak LGBT. Karena apa? Dia melihat kondisi yang tidak kondusif di rumah. Ayah jo induaknyo lago pagai tu. Ndak ado nan ka nyo pacik sorang nyo. Nan amaknyo ko bacilalek di bibia, mantiak ka lakinyo, tertatat, tertatat, samo jo peluru Rambo. Ha, ya kan? Nah, laki-laki bitu kasar lo ka bini. Ya kan? Kalau gigi jo lidah diadu taruih, mangko caia lidah tagigik. Makanya saya mohon, jangan kalian terjebak judi online. Kini ndak tantu ado urang antah ma-WA, antah judi online. Kan nyo jo HP sajo. Nah, ini yang terjadi di negara kita yang kaya raya dengan kekayaan alam ini. Ya kan? Ah, itu yang muda-muda yang harus berpikir kreatif, bagaimana Indonesia ini benar-benar maju. Pak Soeharto duo periode dulu lah negara berkembang jo negara awak ko. Mungkin bapak-bapak di kejaksaan ko alun sekolah SD lai. Antah lah lahia, antah alun. Ha. Iya kan? Alun lahia lai. Sadang ambo se mulai di pesantren baru. Kini lah gaek lo, ambo lah ka mati lo lai, negara berkembang jo baru. Iya kan? Karena apa? Karena kita, bapak-bapak, mempunyai sumber daya alam yang kaya raya, tapi banyak di antara kita orang pintar, tapi sedikit orang benar. Saya berharap jaksa-jaksa muda ini jadi orang benar lah. Allah akan menolong kita, nak. Tapi kalau kita berbuat salah, Allah akan mengazab kita. Azabnya itu bukan saat itu, tapi istidraj. Ado malalui anak awak kan, indak balubang lanciknyo. Ayahnyo jenius, tapi anak bisu sadonyo. Akhirnya, yang bersalah itu mengaku sendiri. Sarupo iko kaadaan ambo, doso ambo yo banyak. Urang babuek doso ko, kalau lah banyak terbenturnyo, nyo mangaku sorang sajo. Ado pedagang di Bukittinggi, Bukittinggi ko ndak baranti tabaka ko doh. Payokumbuah sakali ko tadanga dek ambo. Antah tabaka ko, antah dibaka, ndak jaleh. Nan jaleh lah abih di api. Iya kan? Ha. Ada orang setiap kebakaran di Bukittinggi, kadainyo tabaka. Ha, inyo ambo mangaji zuhur di Masajik Raya tu. Buliah batanyo, Cik Buya, cik, buliah. Ha, masuak ka dalam kamar masajik tu. Buya, ambo tiok, inyo se bacarito, mah ndak batanyo tu. Ambo sabana tobaik kini lai, Buya, cik. Tobaik baa, cik? Salamo ko baa tu, cik? Ambo lai sumbayang, tapi karajo ambo macam-macamnyo, cik. Taruih kadai ambo tabaka, asa tabaka Bukittinggi. Ah, kasalahan. Partamo, ambo ndak amuah bazakat. Akan iyo babayo salahnyo tu. Sadangkan zakat ko, iya kan, pagawai negeri sajo harus dipotong gaji. Kami di Indaruang co itu dulu. Dengan adanya karyawan berzakat, diundang pakar-pakar zakat itu, dari Indarung 1, pabrik yang dibangun Belanda, dalam waktu 5 tahun, terbangun pabrik sampai tiga. Ah, ini berkahnya. Iya kan? Dan pabrik itu terbangun, begitu dia beroperasi, 6 bulan tabayia utang. Karena apa? Karena Semen Padang memang menyuruh karyawannya berzakat, ndak bisa indak, langsung dipotong gaji. Masalah zakat ko nak, disairiangan dek Allah jo salat. Dirikan salat, bayarkan zakat. Nan kaduo, jan lai ka bazakat, Pak Ustaz. Urang mintak sumbangan ka rumah se ndak ado bagi tu doh, cik. Patuik kadai ambo nyo baka dek Allah taruih, cik. Jadi, urang bakasalahan ko kadang-kadang nyo bukak rasionyo lamo-lamo, Pak. Jadi, ibu-ibu kalau ado dikicuah laki, ya kan, lamo-lamo nyo mangaku sajo tu mah. Ndak usah diselidiki bana. Sia nan manyuruahnyo mangaku? Allah. Supayo beban mentalnyo ndak ado lai kalau nyo lah mangaku. Ya kan? Nah, itu. Jadi, bagaimanapun kita berbuat di dunia ini, kalau ndak kembali ke jalan Allah, kita akan gagal terus. Ya. Jadi, dengan adanya kita membaca sejarah Nabi ini, berubahlah kita. Kalau kurang biasanya salat berjamaah ke masjid, pergilah salat berjamaah ke masjid. Terutama yang paling besar pahalanya subuh. Mungkin kalau zuhur, dek ananda sadang dinas, kini mudo-mudo, mungkin di musala kan tu, ya. Iya kan? Minimal kalau lah pulang capek, magrib jo isya, salatlah ka musajik. Tu tambah subuh. Zuhur dan asar biar di kantor. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.